joining program khai tongo Ubagara ayuk lokthong YTF ayuk lokthong Dipramota ayuk lokthong DWF ayuk lokthong BJP yakari Dipramota phanirana khabai khukbai lamsogo BJP ni yakari Dipramota phanirana khabai khukbai lamsogo o BJP ni yakari phanai Dipramota phanirana khabai khukbai lamsogo o BJP yakari phanai BJP yakari thansa phanai nor khabai khukbai lamsogo BJP yakari thansa chaba phanai rong khabai khukbai lamsogo Ubagara ayuk lokthong Dipramota ayuk lokthong YTF ayuk lokthong DWF ayuk lokthong Ubagara ki tuno itani bagoi meeting khai jaka hinkai ba khana mane ba kono joining no khaine hini khana mane tunoi bobo pati yakare phekya nok ke dawuk sai khana difule belai ke hambai sini media rongo kini o jaga jamiti sa village committee na andaro security sa kami o tini thanchano hamjagei yakai bubagrani je thanchani khorangna hamjagei tini BJP party ni 5 family ni 21 voter tini joining khaika tamon bagai hinke borok saimangka tini Tripura hawo o dofano phiyangnani bagai yakai Tripura sarangni thinangni lama kaisana tongsibo bubagran bisingte jeng je purwo Greater Tripura manai yakhaba je purusung alaja haste manai apurusung o dofano phiyok jagnai tini obo borok saimangka saimamani yagulono tini o security sani 5 family ni 21 voter sini Tripura mathawa joining khaika amon bagai belakaino khatong thogo belakaina khasrango tabo koina muchungo tini ondong media rong bisingtei Tripura hasta gnangei sini tongko song lukurok takhono bubagran thanchani khorango phaya je khasani takuktai bukuksong yakhaba bubagrani thanchani marino riasa gia borokno koina muchungo phari khasani takuktai bukuksong जों tini 72 বছর kaithangka जों tini o Tripura rajyo राजनीति bai sikar khaijakmang जों tini onek political party khailaika Congress CPM tini BJP khaika haipono जों tini kami amsairokni sini khajani takuk tei bukuk songni kuno slaijakmung nuhuya kamini slaijakmung song nugya abon bagai phari जों kaisana lama tongsibo bwskang 2023